Aleluya. Santo Dios, aleluya. Danki mi Señor den mente guia, Dios. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, aleluya. Sí, Señor. Danki, oh Dios, pa voluntad den mente ki Tata. Oh Dios di gloria, aleluya. Santo Dios, aleluya. Tata danki Señor. Danki o Dios pa mi bida te dia djawe. Danki p'e dia mi bida o Dios, bida di mi kasá, mi kas. Tata ministerio mi ta bendishoná Señor o Dios. Danki o Dios pa nos yunan, nos nietonan. Danki o Dios pa tur diabo, tur lokual diabo ku tin ku sosodé den e dia djawe Señor o Dios. O Dios di gloria, aleluya. Danki Tata o Dios. Danki o Dios p'e Dios poderoso bo ta Alfa i Omega. E Dios di Abraham, Isaac i Jacob o Tata Santu, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios den mente aki, Señor. O Tata di gloria bo ta, Señor, o Dios. Aleluya, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata, aleluya, den mente aki, Señor, sí, sí. O Dios, aleluya. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu den mente aki, Señor, o Dios. Ku lo guia nos, o Dios, i bo trabou sea kontinuá, Señor, tur lokual ku ta di abo, Señor, o Dios. Den mente aki ta. Tur lokual ku ta di abo sosodé den mente aki, Señor. O Tata, danki, Señor, o Dios, bo palabra ta tremendo. Danki, o Dios, ta abo, Señor, a bota ku nos por ta aki nan, Señor. Huntu ku tur nos rumannan, o Dios, ku ta bo yunan, Señor, o Dios, den un akuerdo. Pa nada nada di nos mes no sosodé, Señor, o Dios. Tur lokual ku sosodé, sosodé den spiritu i bèrdat, Señor, o Dios, den mente aki. Danki, Tata, o Dios, pa e bintishete di yüni ki, Señor, o Dios. E bintishete di yüni ki, Señor, o Dios, den un akuerdo, den un akuerdo i orashon, Señor, o Dios, den bo boluntat, Tata. Poderoso bo ta, Señor, o Dios, Tata, poderoso anto glorioso. Haleluya. O mi Dios, Tata Santu, na nos forsa, Señor, o Dios. Na nos forsa, Señor, o Dios, pa nos por sigui, o Dios. Sigui den bo presencia, sigui den bo voluntad, sigui, o Dios, e caminda cu bo ke pa nos ta. Cumpli cu tur locual nan cu ta di bo den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, o Dios. Oh, Raba Santa, Raba Seteria, Raba. Oh Dios, aleluya. Bendiciona ta cada un cas, Señor, oh Dios. Cada un cas cu a, cu a habri na mesa sta mes disponibel. Cada un situacion, oh Dios, cu a cu tata cu ta einan bo ta, Señor, oh Dios, pa bo palabra, oh Dios, yega posiciona, Señor, oh Dios. Tata danki, oh Dios, ku awe ta un dia, oh Dios, ku nos tur ta bai p'e, Señor, oh Dios, di djabièrnè, un djabièrnè bendishoná, Señor, oh Dios, un djabièrnè, oh Dios, ku nos ta preparando pa nos drenta den e Sabat, ku ta mañan, oh Dios, ku ta mañan ku nos tur ta bini huntu engrandesé bo nòmber, Señor, oh Dios. Aleluya! Sí, mi Señor! Gloria na bo nòmber, mi Dios, aleluya! Mm. Danki Tata. Danki Tata, o Dios, ku ta abo, Señor, o Dios, ku ta boluntat di ñuende. Ta bo palabra, Señor, o Dios, di gloria den mente. Mi ruman tur, bon dia, bon dia. Gloria na Dios, aleluya. Dia bendishoná. Kenneth, Dios bendishoná bo. Oh, Mila Pers tambe, bendishoná bo ta, o Dios, aleluya. Aleluya, dia djawe ta un dia tremendo, un dia ku nos ta bai bai p'e p'e palabra di Dios. Aleluya, p'e palabra di Dios ta tremendo den mente ki, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya, Tata Santu, danki Señor. Paso mester tei. Mm. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Oh Tata Santo, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, conjuntamente nos ta bini hunto den mente aki, Señor, oh Dios, engrandece bo, ensalza bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra tabata Dios di Abraham, Isaac y Jacob. Tabata Dios poderoso. Tabata Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bini aki. Tata, nos ta bin ku nos ruman Mila Pers. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. Pe mainta aki, o Dios. 29, no, dispensa, 27, 27 di yüni, o Dios, 2025, djabièrnè, Señor, o Dios, Mila Pers ta huntu ku nos, lantando mainta, ser guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, pa bini huntu ku nos den un akuerdo, Señor, o Dios, Tata. Paso taba bira prioridat den bida di Mila, Señor, o Dios. Taba bira fuente di bèrdat den bida di Mila, o Dios di gloria, Tata, danki, o Dios, pa den mainta ki, Tata, bo Spiritu Santu take over i tur kos kaba, o Dios, ku bo guia guia Mila, Mila bini huntu ku nos, nos ruman Pers huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, pa na bo tur honor i gloria, o Dios, no pa pa su mes, pa su kas, pa tur lokual ku tin ku sosodé, pa e sanger di Yeshua ka trese sanashon. Den e nòmber di Yeshua Mashiach den mainti ki Tata nos ta yama bo danki, o Dios. Mila pers ta grita danki na bo Tata pa tur kos. Anto nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná den mainti ki Tata ta yama bo danki, o Dios. Bisa bo danki, o Dios, pa bida di Reina, pa bida di Mila den mainti ki. Danki Tata, o Dios, pa bida di Mila Pers, o Dios, danki pa bida su ser kerina, o Dios, su kas, Tata, e boluntat di abo den su bida, we, o Dios, su sanashon ku a risibí, Tata, danki, o Dios, pa e sanger ku a ser deramá pa Isel di Kalvario bini den su direkshon, Tata, a trese sanashon den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mainta ki, Tata, nos yama bo danki, o Tata, ku Mila Pers, o Dios, Tata, Huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, bo trono di bendishon, bo trono di poder, bo trono di gloria, bo trono di tur kos, Señor, o Dios, mila pers huntu ku nos, Señor, o Dios, pa enkontrá mas sabiduria, mas konosementu fei bo trono, o Dios, Tata, profundidat di bo palabra den su bida, o Dios, Tata, pa e komprondé i komprondé, o Dios, kosnan spiritual, o Dios, kosnan ke no sa di dje ainda, Señor, o Dios. Ministrá den su bida, oh Dios, p'e sa ku tabata Dios poderoso, ku tabata Dios di sanashon, ku ta ku tabata Dios, oh Dios, ku a bin kambia su bida, oh Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa mira kaminda ta awor ki, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu tin kontrol riba tur kos, i mira shelu ta abrí, papia na Dios. Awor ki Dios ke tende bo Tem, bisa Dios kiko bo ke pa sosodé. Bisa Dios bo dolónan. Bisa Dios lokual ku bo ke pa e kristalisá di bo kurason den e nòmber di Kristu Hesus. Mira, papia na Dios pasobra angel ta subi baha kaminda bo ta. Dios ke tende bo stèm pa e ministrá den bo situashon, den bo kaminda, tur kaminda. O Dios di gloria, Tata, guia mira den momento ki, Señor, o Dios, Tata, oh Dios, bo poder glorioso. Tata, bo, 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 bo poder, oh maravilloso. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, ungi su cas, ungi su camino, oh Dios. Angelnan campa na rond di dje, Tata, den e dia djai, oh Dios, pe tin un dia tremendo, un dia den bo boluntad, un dia bendicioná, un dia glorioso, un dia den un caminda, oh Dios, un caminda ke ta conoce bo mas djacerca, un caminda, Señor, un dia, Señor, oh Dios, tur, tur cu ta rond di dje, Lo risibí bendishonnan ku ta papia pasobra su palabranan, su kosnan tur ku ta hasi lo bira aktonan divino. Den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. E mente ki ta hasi mau danki, o Dios, ku nos ruman Mila, nos ruman Mila por, nos ruman Mila huntu ku nos, Tata, pasobra e sa, o Dios, ku tabata Dios ku a trese sanashon, ku tabata Dios, o Dios, ku a duna e bida nobo den nòmber di Yeshua Mashiach. Mila Mila pes bo ta bendishoná kubrí ku sanger di Kristu kada un plan dje enemigu, kada un idea dje enemigu, kada un redo ku ke bin den bo direkshon den e nòmber di Kristu Hesus nan a ser kondená. Tata danki o Dios, danki o Dios bo poder glorioso den mente ki danki o Dios ku tabata Dios Alfa Omega, danki o Dios ku mira ta ten e sombra di e Todopoderoso huntu ku nos tur Tata den e nòmber di Kristu Hesus. Risibí lokual ku Dios tin pa bo i mira keda bo papia na Dios pa Dios tende na bo stem. Tende bo keda bo papia na Dios pasobra awor ku shelu ta abriendo nos tur ta huntu den e nòmber di den nòmber di Kristu Hesus o Dios di gloria nos yama bo danki o Dios pa den mainta aki 27 di yüni o Dios pa Kenneth Mackay aleluya Tata Santu danki o Dios pa bini Kenneth Mackay den mainta aki. Danki Tata ku kènan pa kai huntu ku nos, Tata, o Dios, pa bo poder, pa bo gloria, pa tur kos, o Dios, pasobra e sa, o Dios, e dia mester kuminsá ku bo, e sa ora kuminsá e dia ku bo, Tata, bo ta bai dilanti kia su dia pa e tin un dia bendishoná, e sa, Tata, ku tabata prioridat di su bida, e sa ku tabata bisa laga ta lus, ta p'esei Kenneth ta, o Tata, danki pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Kenneth, ku Kenneth ta bin den mente ki ku nos, Tata, i grita na bo i yama bo danki pa tur kos. E poder glorioso di bo den nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mainta ki Tata, nos ta yama bo danki, o Dios, ku kende Tata o huntu ku nos, Tata, bin na bo tur honor i gloria. Grita na bo, Señor, o Dios, ku danki pa tur kos den e dia djawe, pa su ser kerinan tur ku ta rònt dje, o Dios di gloria. Anto nos konhuntamente, Ministerio Mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, ta yama bo, ta grita na bo, danki pa nos ruman Kenneth. Tata danki oh Dios pa Kenneth e mente ki tata oh Dios Kenneth Kenneth Makai Señor oh Dios danki pa su bida bida su yunan su nietunan oh Dios su trabou su kas danki oh Dios awe kompleto bo boluntat den su bida danki pa kos nobo ku tin ku sosode danki pa bo poder glorioso Señor danki oh Dios Kenneth huntu ku nos dilanti bo trono pa sabiduria i konosementu oh Dios tur dia algu di nobo tur dia bo poder Tur dia kos grandi, oh Dios, tur dia, oh Dios, mi bo Spiritu Santu gui'é, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa profundidat di bo Palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, oh Dios, pa e misterio di bo Evangelio ku ta tur dia di nobo ku bo pashon, ku bo miserikòrdia, oh Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Kende ta ora ki na e momento aki, oh Dios, e Spiritu di Dios ta kaminda bo ta i ta ministrando. Papia na Dios, pasobra angel ta subi bai i e poder di Dios ta P'e nan kaminda bo Tata ta tanki, o Dios, p'e kura e meditashon di kende su kurason i e palabra ku sali fi su boka ta yega dilanti bo manera lo dushi, o Dios. Tanki, o Dios, p'e anochi keda lanta den mainta aki komo viktoria, Señor, den viktoria ta kana, Señor, kada stap ke ta dal, o Dios, ta pa yega mas serka di bo. Bendishoná nos ruman Kenneth Makai kada dia djawe, o Dios. Bo palabra, o Dios, ku ta ministrando den su bida. Bendishoná ken rema kai ta, o Dios, ta kosnan tiempo ku ta sosodé nada nada di hende. Karni ku sanger no por yega entre abo ku Dios. Ken bendishoná bo ta, ken ta awe kubrí bou di e sanger presioso. Un dia tremendo, un dia glorioso anto. Den e sombra di Todopoderoso, mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rechts, Kenneth, pero serka bo niun por yega pasobra bo tin outoritat. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso den nòmber di Yeshua Masiha, Dios. Danki, Tata, o Dios, pa e mainta ki Tata Kenneth ku su yunan, ku su nietonan tur lo tin éksito i prosperidat, su ser kerinan tur rònt di dje lo risibí bendishonnan kada un biaha papia ku nan den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Nos ta bin ku nos ruman Reina Petrochi, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa Reina Petrochi den mente ki, o Dios, Tata Reina Petrochi da Freitas, o Dios, su yunan da Freitas, o Dios, den mente ki 27 di yüni, o Dios di gloria, e palabra di bo ka bira bibu den su bida, e palabra di bo ku ta ministrando den su kas, o Dios, den bida di su yunan ku su nietunan, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki Tata. Danki Tata, o Dios, ku den mainta ki Tata Rei bam Reina ser guiá tor di e Spiritu Santu i bini huntu ku su rumannan ministerio mi ta bendishoná den akuerdo Tata pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria pasobra Mama Reina sa, o Dios, ku tabata e poder ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob ku tabata lokual ku bo kuminsá nunka no ta keda na mitat den e nòmber di Yeshua Mashiach den mainta ki Tata, o Dios di gloria. Bendishoná Mama Reina ta den mainta ki Tata, o Dios Tata ka bin pa na bo tur honor i gloria, o Dios Tata dilanti bo trono huntu ku nos i grita na bo Tata danki pa tur kos den dia djawe, tur kos ku bo hasi bo ta siendo i lo bo bai hasi ni nos konhuntamente den un akuerdo. Mi rumannan laga nos tur yama Dios danki pa bibi bida di nos ruman Mama Reina Petrochi. Ta danki, o Dios, pa Mama Reina Petrochi su bida den mainta aki, Señor, o Dios. Danki pa bida di su yunan, da Freitas. Danki, o Dios, pa e familia Petrochi da Freitas kompleto. Danki, o Dios, pa su nietonan. Danki, o Dios, pa su yun su trabou, nan negoshinan tur, o Dios. Danki pa prosperidat i éksito di nan tur su bida. Danki, o Dios, pa e pas i armonia, e pas i armonia i e. I, oh Dios, e shalom, oh Dios, de entre e ku su yunan ta tremendo. Danki, oh Dios, pa engrandesé, oh Dios, e, e, e amistat, e amor ku tin entre nan ku ta inkondishonal, oh Dios di gloria. Danki, Tata, oh Dios, ku Reina Petrochi den mente kuntu ku nos rumannan tur den un akuerdo dilanti bo trono, Tata, pa bo ministrá, pa bo ministrá sabiduria, konosementu i profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. Tata, den momentu ki den su kas unda ke ta, oh Dios, den e komunion ke tin huntu ku nos, ku den un akuerdo huntu ku bo, Señor, oh Dios, un komunion íntimo, Tata, e shelu ta abri, oh Dios, ministrá den su bida, ministrá kosnan nobo, ministrá manera di pensa nobo, ministrá sabiduria, oh Dios di gloria, tur lokual lo konta di bo Pai fe dje. Tata, nunka nan por a yega pasobra Tata den un komunion tantu tempu kaba ku nos den un akuerdo, nto einan bo Spiritu Santu ta manera kandela. Dios di gloria, bendiciona Reina Petrochi ta den mente ki Tata, oh Dios, cu awe, awe ta un dia tremendo, awe ta un dia cu abo ta abo ta ministra, oh Dios di gloria, bendiciona Reina Petrochi ta den mente ki Tata, bo palabra ka bira bibu den su bida, algo nobo ka sosode, Señor, oh Dios, den bida su yunan, bida su nietonan, su ser kerinan, tur cu ta rond di dje, famia Petrochi, famia da Freitas ta na Aruba, den nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, Tata, Papia bo palabra den su bida, Señor, oh Dios. Danki, Tata, bo angelnan ku ta kampa na rònt di tur. Danki, oh Dios, ku nan tur ta protehá ke ke presioso sanger di Mesi di Mesias, oh Dios, tur dia, Señor, oh Dios, den e sombra di e Todopoderoso. Bo di bo hal, bo di su halanan, bosan tur ta protehá famia Petrochi, famia da Freitas, den nòmber di Yeshua Mashiach, algu nobo lo sosodé den Helder. Bendishoná bo ta nos ruman stimá Reina, aleluya! Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres, aleluya! Danki Tata, o Dios, pa Carlin den mente ki Carlincho, el café, aleluya! Mm. Danki Tata, o Dios. Danki Tata, o Dios, bo poder i bo gloria tur kos di abo, Señor, den mainta ki. Bendishoná bo, Tata, Tata Santu, den mainta ki, Tata, o Dios, ku ta bo kuminsá, o Dios, den bida di Carlin, bo Spiritu Santu ka guia dia 27 di yüni ki. 2025, o Dios, un guia di bo Spiritu Santu, o Dios, guiando Carlin Torres, guiando Carlin Torres den mente ki Tata ku Carlin Torres sa, o Dios, Tata, ku ta bo ku ta bo poder, ku ta bo gloria, tur kos ku guia den mente ki Tata ka bin ku su rumannan bini huntu ku nos den bo presensia pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, e poder di abo, e poder di abo, o Dios, ministrando, o Dios, Tata Santu, danki. Danki, Tata, o Dios, ku tabata Dios Todopoderoso. Danki, Tata, o Santu, o Dios, den bida di Carlin, den momento ki, Tata, o Dios, Carlin huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, Den obedensia, Señor, o Dios, pasobra el a entregá tur kos pa ta huntu ku nos den bo presensia, biniendo den mainti ki guiado di bo Spiritu Santu, Tata, pa na bo tur honor i gloria i gritando na bo, Tata, danki. Danki, Señor, o Dios, pa tur kos. Danki, o Dios, pa bo palabra, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su bida. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa su yunan, su nietunan, o Dios, bo boluntat den su bida awe, o Dios. Tur lokual ku tin ku sosode den su bida awe di abo, Señor, o Dios. Bendishoná Carlin Torres ta den mente ki Tata, o Dios, ku abo palabra bira bibo algu nobo sosode i bo bendishon, o Dios, tur kos den bo su bida. Tata, danki, o Dios, pa un guia Spiritu Santu kompleto den dia djawe. Danki, o Dios, pa e sanger di Cristo, o Dios, for di ser di Kalvario den su bida, o Dios, ku kos, Tata, ku su kurpo lo funshoná. Tur órganonan den su kurpo lo funshoná den spiritu i bèrdat den nòmber di Kristu Hesus. E mainta aki, o Dios, nos ta grita na bo, o Dios, pa nos ruman Carlin, o Dios, pa bo boluntat i kosnan ti abo sosodé, o Dios, den momento apropiá, e momento ku ta diba den nòmber di Yeshua Masiah, o Dios di gloria. Bendishoná Carlin Torres ta den mainta aki, Tata, ku tur lokual nan ta sosodé, tur lokual nan ku bo skirbi, tur lokual nan ta pasa, o Dios, ta di abo. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Tata, danki. Danki, Tata, o Dios, pa Kalin, o Dios, den momento ki, o Dios, den su kas, bo Spiritu Santu ta einan, o Dios, shelu abri, angel ta subi baha, Karlin keda bo papia na Dios, o Dios, pa Dios dil ku tur situashon, dil ku tur mente, dil ku tur karakter, di tur kos, i. Kita tur kos, oh Dios, ku ta pertenesé na Dios. Oh Tata, danki, oh Dios, pa e komportamentu spiritual profundo ku bo duna Carlin Torres den mente ki ku Carlin tonto ku nos ruman, oh Dios, Tata, risibiendo lokual nan ku ta di bo, oh Dios, i perseverando den fe pa algu nobo di abo sosodé i nada nada mas di hende den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios, awe Carlin ku su kas, su yunan ku ser kerinan tur lo tin éksito i prosperidat, oh Dios di gloria. Carlin sigui bo papia na Dios pa Dios tende bo stem den mente aki. Sigui bo ministra, sigui sigui bo papia pa Dios ministra den bo bida, den bo situacion, den tur cos den bo cas, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Bendiciona bo ta, oh Dios. Carlin cu e sima e dia djawe completo completo cubri bo dje sanger di e Mesias. Tata danki, oh Dios, pa nos ruman Amy Domitilia. Bendishoná ta Amy den mente ki o Dios di gloria ku Amy tambe sa o Dios ku tabata e prioridat ku tabata poder ku tabata Dios Alfa i Omega i tur tur honor i gloria ta bin na dia na bo Señor o Dios den nomber di Cristo Jesus Amy guiá dor di bo Spiritu Santu dia 27 di juni ki 2025 djabièrnè ki Amy huntu ku nos Señor o Dios dor di bo Spiritu Santu o Dios pasobra Tata abo bira prioridat den su bida Tata abo ta e Fuente di berdad, Tata, abo ta tur cos. E Dios di Abraham, Isaac i Jacob, den mente ki Tata, ei mi domicilia, huntu cu nos, su rumannan, o Dios, dilanti bo trono, o Tata, pa bo palabra, bo boluntad, o Dios, continua den su bida, den bida di su yunan, den bida di su niet, tur cu ta rond di dje, bida di emo tambe, Tata. P'esei, el a bin den mente ki Tata i grita na bo, Señor, o Dios, Tata, na bo tur honor i gloria. Huntu ku su ruman tur den un akuerdo i nos tur konhuntamente, mi rumannan, laga nos yama Dios danki, o Dios, pa bida di Amy. Tata, danki, o Dios, pa bida di Amy, o Dios di gloria. Danki pa su yu, o Dios, danki pa su kas, danki pa su trabou, o Dios, danki, o Tata, pa su pa su ser kerí Emo, danki, o Dios, pa e unidat entre nan, danki, o Dios, pa e amor di bo. Inkondishonal entre nan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, bo ta formando nan pa ta huntu, Señor, o Dios. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, laga bo palabra ministrá den nan di e pareha aki, Tata, pa nan hasi un aliansa na bo, Señor, o Dios, bira ta unu, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, tur kos di abo, tur kos di abo den bida di Emo. Den bida di Emo tambe, o Dios, meskos ku den bida di den bida di Amy, Señor, o Dios, Tata, laga e unidat tremendo forma nan, Señor, o Dios, Tata, bo guiá dor di bo Spiritu Santu meimei di nan i posishoná, o Dios, abo mes den tur situashon. E plan, o Dios, ta e plan di abo, o Dios di gloria. Danki, o Dios. Danki, o Dios, bo ta revelá bo mes den bida di Amy pa siñ'é kon bai om ku e situashon. Kon bay om ku tur kos ku ta bin riba dje, pasobra awor ki e kosnan ta kayente kayente kandela ke tin ku para firme, pasobra awor ki ke ta kresendo, o Dios, kresendo spiritual, o Dios, ke ta komprende palabra profesia, ke ta komprende revelashonnan, o Dios, ta sea mas fuerte, o Dios, p'esá e karganan tur ta tiba, bo mes ta bisa, Señor, o Dios, pa bo kana, keda kana riba pie huntu ku ser humano tur den un akuerdo den nòmber di Cristo Hesus. Ey mi domitilia, den mente ki bo tin un dia bendishonante tur di bo. E evangelio ta pasa bai te na emo i emo tambe tin un dia bendishoná tremendo ku éksito i prosperidat. Bo yu, bo kas, na bo trabou, ken ku papia ku bo lo risibí bendishonnan divino pasobra bo a fei bo boka ta sali palabranan so di engrandesé Dios su nòmber. Lo splika kon bon Hesus ta den nòmber di Cristo Hesus. Amen. Bo ta bendishoná awe den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Nathaniel Tilman de mente ki tata. Nathaniel Tilman tambe huntu ku nos ta den nòmber di Cristo Hesus de mente ki tata. Nathaniel Tilman a bini pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pasobra Nathaniel Tilman sa, o Dios di gloria, de mente ki tata, o Dios ku tabata e poder, ku tabata tur kos, Ku tabata toño di tur kos i nas nel tin manda laga bo Spiritu Santu gui'é. Gui'é, Tata, pa bini huntu ku nos den un akuerdo pa grita na bo pa dentro un wikènt bendishoná i pa tin un dia guiá dor di bo Spiritu Santu. Nathaniel Tilman a bini na bo tur honor i gloria huntu ku nos, Tata, i grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, mi rumannan tur ministerio mi ta bendishoná. Laga nos yama Dios danki pa bini Nathaniel Tilman. Danki, Tata, Dios, pa bini Nathaniel Tilman. Danki pa su rumannan, su. Mama, su tata, oh Dios, danki pa su kas, su trabou, danki pa e ministerio i danki pa e sanashon kompleto ku tin ku tuma lugá ku su milagernan na kaminda. Bendishoná, oh Dios, ta e kurason ke tin, oh Dios, e kurason ku stima bo. Bendishoná ta, oh Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, awoki, Tata, pa bo ministrá sabiduria i konosementu mas i mas den su bida, ke bo konosé bo mas djaserka, oh Dios, bo poder i bo outoridat i bo gloria, den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios. Ministrá sabiduria den mente ki den bida Nathaniel. Ministrá kosnan di abo den su bida, Señor, o Dios. Ministrá lokual nan ku e no sa, Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach, Tata. Ta bo ta Dios di poder, ta bo ta Dios di gloria, ta bo ta Dios doño di tur kos den bida Nathaniel i Nathaniel a someté su mes, o Dios. Someté su mes e 27 di yüni ki bo a bini huntu ku nos, Tata, den un akuerdo, pasobra e sa e poder ku tin den un akuerdo. Bendishoná bo ta, Nathaniel, den dia djawe, den nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios. Tata danki oh Dios nos ta bin ku nos ruman oh Dios Zenaida. Aleluya. Gloria na Dios. Mm. Danki Tata oh Dios. Danki Tata oh Dios pa nos ruman Zenaida Algira den mainta ki 27 di juni 2025 Tata oh Dios Zenaida huntu ku nos den mainta ki Tata oh Dios di gloria ka bini Señor oh Dios Tata guia dor di bo Spiritu Santu Zenaida bini guia dor di bo Spiritu Santu pa engrandece bo nomber Señor oh Dios na bo trono di gloria pasobra Zenaida sa oh Dios ora kuminsá e dia ku bo ora kuminsá e dia oh Dios abo su dilanti Señor oh Dios e tin un dia tremendo e tin un dia bendishoná E tin un dia, o Dios, ku su yunan, ku su nietnan, tur lo tin prosperidat i éksito. Danki, Tata, o Dios, ku den e hende ki Senai ta bin huntu ku su rumannan di ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Yama bo danki, o Dios, grita na bo, yama bo danki pa e dia, danki pa tur kos den e dia djawe. Anto mi rumannan, laga nos tur den un akuerdo nos ta awor ki grita, grita e nòmber di Senaida. Grita e nòmber di Senaida, Tata, danki pa bida di Senaida. Danki, Tata, o Dios, pa bida di su yunan, su nietonan, su rumannan, tur ku ta rònt di dje, su ser kerinan, tur, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Nos ta yama Dios danki, Tata, den mente ki Tata Yeshua Mashiach, o Dios, den su bida. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa su trabou, su kas, o Dios, Obranan di su man sa ta e desishon ku el a tuma di dera e bida bieu, o Dios. Tur kos ku den su kaminda ku bo a kita p'e kana e kaminda, o Dios, p'e yega den bo boluntat pa tur dia bo ta ministrá den su bida, tur dia tin komunion íntimo ku bo. Den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, mi a inta aki, Senai duntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, dilanti bo trono, pa mas mas sabiduria, Tur meinta bo tin algu nobo, pasobra tur meinta bo ta bisa Dios ta laga ta lus den nos bida tambe. Danki p'e lus, o Dios, ku ku bo sende na sende den Zinaida su bida, o Dios, ke ta kanda riba e kaminda spiritual, ke ta kuminsá komprondé kosnan di bo spiritual, ke ta kuminsá komprondé palabra, Señor, o Dios, profundidat di bo palabra, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios di gloria, e Palabra, e Palabra ka bira bibu di bo, e Palabra ka yama bo danki, e Palabra, e Palabra, o Dios, ku se naida, ki ora e grita aleluya, algu a sosodé, ki ora ke grita amèn, algu a sosodé, ki ora, o Dios, ku se naida para, o Dios, yama, yama sanger di Cristo, nada por a keda, danki, o Dios, pa e Palabra ka bira bibu den su bida, danki, o Dios, ku tabata ministrante hende, danki, o Dios, e Palabra, o Dios, ku se naida su mena. Serio, Dios, den e mente ki, oh Dios, ku abo evangelio, e misterio di evangelio ku ser ministrá den su kas den e momento aki. E Spiritu Santu den su kas den e momento aki, Señor, oh Dios, Tata. E shelu ta bisa, Naida, papia na Dios pa Dios tende bo stem. Papia na Dios lokualnan ku bo ke pa kambia. Papia na Dios lokualnan ku bo ke pa Dios kita. Grita na Dios lokualnan ku bo ke pa Dios hasi, pa Dios haña chèns di ministrá kaminda bon papia ku ñuende. Kaminda ta bo so sa di dje. Einan Dios ke yega Senaida. Papia na Dios, papia na Dios, abo so ku Dios. Bisa Dios e, pa Dios tend'é i kit'é. Den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, abo ta Dios Tata, abo ta Dios Tata ku a ku a ku a bai na seri Kalvario, o Dios. Entregá e karni, o Dios, klaba e karni, o Dios, pa nos tur ta liber. Danki, Tata, pa liberashon ku Zenaida enkontrá, o Dios. Danki, o Dios, pa su salbashon, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e dia djawe, o Dios, su yunan ku su nietunan nan tur tin éksito i prosperidat. Bendishoná Zenaida ta den e inti ki Tata bo palabra i ta bo gloria i ta tur kos ta di bo. Bendishoná ta su trabou, o Dios, unda ke yega nos trabou, ken ke papia kuné, Tata ta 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 bendishoná pasobra Zenaida ta kanando, o Dios, Tata, den den bo presensia. Unda ke yega e ta trese es presensia di bo, pasobra e pas i e trankilidat ku a kria den dje, e amor i hende ke ta, Señor, o Dios, Tata, e amor inkondishonal ku ta riba su bida ku ta di, o Dios, danki, o Dios, pa Galatonan 5, 22, ku ta tur e frutanan di Spiritu Santu. Ku ta den riba su bida kaba, o Dios, ku ta gui'é den kaminda di kana, ku ta gui'é den kaminda di prosperidat, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo Tata, Tata Santu, o Dios, den mainta ki Tata ministrá, o Dios. Sigui bo ministrá den kas di Senaida riba bida di su yunan, pasobra Senaida sa ku te te porta, e sa ku te te porta, o Dios, evangelio den ta tur di dje, i ministrá den tur ku ta rònt di dje. Tur ku tend'é papia, o Dios, ta ta un simia plantá, pasobra tur, o Dios, Senaida, kiko ku e papia ta kuadra ku bo boluntat, pasobra tin un amor den dje, den nòmber di Cristo Hesus, Senaida. Awe bo tin un djabièrnè bendishoná, un djabièrnè bendishoná, un drentando un wikènt i mañan ta bo dia, den nòmber di Cristo Hesus, aleluya, bendishoná bo ta, bo kas i bo yunan, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata. Trae kuminda shareska pa nos. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos bida y bida di nos ruman Ruthmila Medani, aleluya. Gloria na Dios. Bon, bon, bon dia, Ruthmila. Gloria na Dios. Aleluya, Señor, oh Dios. Oh Tata Santu, danki, oh Dios, pa Ruthmila. Inda nan pasobra nan a bin ku guera, pasobra nan a mira Israel ta desoreá. Nan a mira bo bida ta desoreá. Nan a mira tur kos ku tur kos ku ser kitá a bini dòbel porshon. Nan a mira kon bo kuminsá kana. E pueblo rònt di bo, tur rònt di bo tin ku bini na Kristu pasobra bo a para den viktoria grandi. Tur e kosnan ku a kere bo ta muri, tur e malesnan ku a kere ta mata bo, tur e adikto ku bo ta, tur kos. Ora Dios ta kambia bo, tur tambe ke bin bira manera bo. Tur ke bira manera bo. Amen. Anto e kas di e Dios di Jakòb pa e siña nos su kamindanan. Tur ke bin serka bo pa siña e kaminda. Tur ke bin puntra bo kon bin ki bo a hasi pa yega einan. Tur ke sa ta kon bin, pero nan a lubidá ku bo ta yu di Dios. Nan a lubidá ku e kurpo ku bo tin ta e tèmpel di spiritu santu. Nan a lubidá ku bo paga un preis pa pasa den guera. Nan a lubidá ku Israel tambe ta den guera kruel awor aki. Pero e ta den viktoria pasobra nos tambe a kana den viktoria. Nos tambe ta den turbulensia. Nos tambe ta den kos den nos bida. Pero nos ta e tèmpel di Dios. Nos tin ku yega na viktoria pasobra buki den buki di Jeremia kapitulo un versíkulo sinku ta bisa, Dios a konosé nos promé ku nos bai den barika di nos mama. Israel tambe Dios a form'é. Dios a traé pa su pueblo. Dios a laga nan kana bien nan e tera primintí. Awe abo ta den tera primintí di bo bida. Bo ta desea primintí tener ku dos man ta mas ku vensedor. E doktrina ku bo tin e doktrina santu di hasi orashon, di para pa Dios. Kor ke ta bisa i na e kas di Dios di Jakòb tur ke bini nan, wak pa bo ta yen, wak pa bo ta un lus pa bo kas, un lus pa rònt di bo, pa tur lokual ku bo papia ta e boluntat di Dios. Un ta nada nada di bo. Haleluya! Pa siña nos su kamindanan i pa nos kana den su bareranan. Den su bareranan. Kòrda ku Juan di ora ta batisá, Bin batisá, arepentí, hasi bare, hasi bosan bareranan stret, pasobra e reino ta serka. Hasi bo barera stret. Hasi bo barera stret. E reino ta serka. Aki ta bisa bo ku Mesias nan kaba, pa bo bareranan ta stret. Bin buska siñansa. Tur e guera, tur esun ku tin guera ei, lo bin adorá e Dios di Israel, pasobra e ser ei lo bira mas haltu ku tur e serunan. Tremendo, no? E ta bisa pasobra, pasobra e lei lo sali fei Sion. I e palabra di Señor for di Jerusalèm. E òrdu ta bin fo'i Dios. Anto e ta ser papiá for di e profetanan na Jerusalèm. E òrdu ta bin djariba. Anto e palabra ta ser ministrá tor di abo na tur esunnan ku ta rònt di bo. E ta bisa, nta mi ta bisa, m'a bisa ruman, nos ta resé, pero e revelashon ku Dios a duna ta ser ministrá na bosan awor ku ruman. Tende bon ku ta bisa? Pasobra e lei ta sali fo'i Sion, Sion ta Dios. Anto e palabra di Señor for di Jerusalèm. E òrdu di Dios ta ser ministrá for Jerusalèm, for dje profetanan, for bo bida. Abo, e òrdu di Dios ta ser ministrá for di abo na tur e nashonnan, tur hende ku ta rònt di bo, ku tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. Tur lenga tin ku konfesá. Aleluya! Amen. Tur lo tin kuenta i duna, pasobra e ta bisa na tres, El lo husga entre hopi pueblo i hasi desishon pa nashonnan leu poderoso. Buki Revelashon 22 ta bisa, lastu buki Revelashon. El lo husga tur. Laga mi bai resé. Mi ta bai resé pa rumannan komprendé, pa pa rumannan komprendé ku ta Dios ta papia, no. Mi ta papia pasobra e Skritura ta bibu, anto e mester papiá. Amèn. Tene ke ta bisa aki, no. Na Revelashon 22 mi ta kue mi ta resé. E ta bisa na Mikea 4, e bisa, I lo husga entre hopi pueblo i hasi desishon pa nashonnan leu i poderoso. I e lo husga, no. Tene ke ta bisa na 22 aki, no. Mira, pronto lo mi bin, anto mi rekompensa ta pa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Pa duna kada hende segun loke el a hasi. Mi rumannan tur, wak pa bo bareranan ta stret. Wak pa e karni ka ser klabá na krus ei ku bo a klaba di bo tambe. Pa tur piká el a tuma, pasobra el a bin pa tuma tur bo piká. Bo sa, un ta hasi nada kiko bo a hasi. Tur el a bin pa tuma. Revelashon 22, versíkulo 12. E tur el a bin pa tuma pa bo kana, bo barera ta stret, anto bo kana den e santidat. Amen. Amen. Bo kana den e santidat. Makea kuater, E lo husga entre hopi hopi i hasi desishon pa nashonnan. Ey, rumannan, lokualnan ku bo a hasi, okey, pero bo a arepentí, bo rodia dobla, bo a grita na Dios i bo a kumpli ku e mandamentu ku e statutonan. Nada, nada no por interumpí nan mes pasobra bo ta pará ku Dios. Bo no tin kuenta di duna na niun pastor ni na Dios so, pasobra bo a kuminsá un relashon íntimo ku Dios tur mainta. Mi ke bisa bo, bo ta tremendo ori, pero asina bo ta kana den dos kaminda. Bo ta den orashon ku nos, bo ta hasi bo mes kosnan, anto lo manera ta bisa den buki Revelashon 22 promé ku e Beibel sera e ta bisa manera mi a resa awor. Pa mi duna kada hende segun loke el a hasi. Bo kana den dos kaminda. Bo tin kuenta di duna. Gloria na Dios. Anto ta bisa na tres, E ora ei nan lo bati nan spadanan tra plug ku nan i nan lo bati nan lansnan tra skerpi i snui ku nan. Nashonnan lo lanta spada kontra e otro, i nunka mas nan mashonnan lo no lanta spada mas kontra e otro. Tene ki ora el a yega no? Ora Cristo a yega einan, ora Cristo yega, lo no tin guera mas. Bo ta den victoria pasobra bo a prepara bo mes, bo lampi ta yen yen. Tur lo dia tin ku dobla unda ku bo yega, kiko ku bo papia bo dun bendishon den bida di kada hende. Pasobra e doktrina ku bo kere den dje ta e doktrina santu. Un doktrina santu ku ta e lokual ku Dios di ku Moises wak pa nan ta santu pasobra mi ta santu. Hesus di ku su disipel ku apòstelnan ta santu. Esei ta e doktrina. Ta santu. En bes ta Testigo Jehova, en bes ta Adventista, en bes ta nada. E romanonan ta katoliko. Tempu ku romanonan tabata goberná den den Jerusalem, Israel. Amen. Pero ora Cristo a ora Dios a bini, Dios a permiti tur catoliconan, pero e testigo Jehova, ese ese tur ta voluntad di hende, pasobra Bijbel, ora bo studia bo Bijbel completo, bo haña tur tipo di revelacion, tur cos, nunca Bijbel revela mi over djeseinan. Anto ta p'esei mi ta papia. Hopi kos boluntat di hende, tur boluntat di hende den bo bida ta stroba e trabou di Dios di kumpli kompleto den bo bida. Tur kos ku no ta skibí, ku hende ta bin versent di nan mes, ku bo kere den dje, ta stroba e trabou di Dios den bo bida. Kere lokual ku bo ta resa, keda bo resa te ora Dios mustra bo e profundidat di dje. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Hesus. Amen. Pasobra e pas e palabra e del carbon. Tiene que esaki esaki su mas bonito. Pasobra e ley lo sali for di Sion. Foi Dios, anto e palabra di Señor for di Jerusalem, e palabra ta ser ministrá dor di Dios su sirbidornan, e profetanan. Den bèrdat, asina ta papia di último tempu. Último tempu ta awor aki. E tempu promé ku nos ei, tur hasi probecho di evangelio, tur hasi mal uso di evangelio, tur a bin gaña pa nan pa nan pa nan bienestar, hopi kos. Tur e tempu apropiá ku Dios a duna nan, nan no hasi bon uso di dje pa e almanan tur bini. Anto Dios a para e koe awoki. Awoki Dios ta bota e spiritu di bèrdat, e doktrina santu. Amen. Un ti cuenta di les, un ti cuenta di les, un ti cuenta di seminario, un ti cuenta di nada. E mihó seminario, e mihó les ta ora cu bo mes resa bo Bijbel anto bo haña conviccion di Spiritu Santu. Cuenta di les, duna les, duna kico, nee! Resa bo Bijbel Anto laga Dios revelá bo lokual ku el a skibi. Tur kos ku ta sosdé awoki el a skibi kaba. Anto tur bo tin ku pasa an den bo bida. Bo bida ta e tèmpel di Dios. E Jakòb, e Israel, e ta bisa e Dios di Abraham, Isak i Jakòb. Jakòb ta Israel, e Dios di Israel. E pueblo di Dios, e kurpa di Dios ta bo kurpa, bo bida, bo kas. Ta bo tin ku form'é, hasi bo bareranan stret. Nada por para bo dilanti, lo bo tin éksito i prosperidat den tur kos ku bo hasi. Ora bo ta studia, ora bo ta, ora, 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 ora bo hasi bo disponibel pa Dios papia, Dios mes tin e skrituranan pa papia. Dios mes ta papia, ke men e revelashon tin ku ser papiá. Amen. Gloria na Dios. Poder bo tin, Señor, o Dios. Miqueas 4, versíkulo 1 te 3. 4 ta papia di dje e último tempu ku nos ta den dje awoki. Tur ta por medio ku nos Tata esei nan ta ta, en bano nan ta ta. E pueblo a bai pèrdí, e pueblo a bai pa wòlf kome nan. Awor ki un ta tempu e mas, awor ki ta tempu pa laga e e e doktrina santu ku ta e doktrina di Dios. Dios a papia di esei, laga nan tur ta santu. Anto esei mi ta kere den dje. E santidat a buta nos ta huntu pa motivá otro tur mainta. E santidat ta buta nos otro pa nos ta guiá dor e Spiritu Santu i bini huntu pasobra e kurpa un tambe ta form'é. Ta Dios ku ta ministrá dor di nos na tur ta form'é di ta den un akuerdo, di ta den un outoridat, di ta den un poder pasobra te a bisa, Mi ta bai pero mi ta manda e Konsolador. E Konsolador ta e mes ta bini. En di bisa, Mi ta bai, mi ta manda e Konsolador, ta e mes permitié biba den su lugá pa hasi e kas di bo bo bida santu. Permití Dios den momentu ki biba den su kas bèk pa hasi su kas santu. Hopi di nos Tin hopi kos butá den nos hopi kaminda ta stroba stroba e trabou di Dios ta kompleto den nos bida. Nos mes ta forma sierto kosnan. Mira ki bunita ta tur mainta nos ta kuminsá un dia bendishoná, anto e sobrá dia nos ta laga boluntat di hende, palabra di hende, redu ku yen ku bini, kita lokual ku bai mente. Perla ku bo risibimento laga porko kome. Para pa Dios. Amen. E pueblo di Dios forma tur meinta den un akuerdo, buskando e gloria den obedensia. Sabiduria na haltu, obedensia ta Kristu mes, ta e mes, e mes t'ei. Ta e mes t'ei, un ta hende t'ei, ta Kristu t'ei, ruman. E kurpa e ta formando. Efesionan 5, e ta papia di dje di, Mi ta bin buska mi bruid. E bruid mester ta limpi anto puru, sin mancha, sin ploi. Ku bo bin buska bo kasá topa e shushi no bo no ta deal kuné, bo no ta bini mes pasobra e ta shushi ainda. Permití e Kristu yega, ta limpi, hasi bo kas puru, kana den kaminda bendishoná, kana den kaminda ku Dios ta kis pa bo. Pa bo kana risibí tur honor i gloria. Danki Tata, o Dios, mi rumannan. Wak e guera di Israel. Israel ta e Dios di Israel. Wak bo bida, bo kas tambe, kas di Dios. Bo a pasa den tur kos. Tur guera bo a pasa den dje, bak bira viktorioso awor pasobra bo bida, abo ta yu di Dios, bo bida ta un tèmpel di Dios basié. Ta di Dios, tur boluntat di Dios. Israel ta meskos. Israel ta amunta Dios di Israel nos ta resa p'e. E kos ei, Israel ta viktorioso, ta nos kabes'e. E seru haltu i tur seru chikí lo bai nan kabes bini na dje pa buska sabiduria i konosementu, pasobra bo por bin ku kuantu bòm, kuantu kos, pero esei ta di Dios e ta, nada no por pas'é. Amen! Gloria na Dios! Bendishoná boso ta mi rumannan tur. Aleluya! Yes! Gloria na Dios! Tremendo, tremendo, ruman, tremendo. Revelashon ta asina, no? Ruman, laga nos yama, yama Dios danki pa Sheritza. Pasobra Sheritza bai hasi operashon. Anto el, el, el a manda bisa mi ki ku danki na e orashonnan ku tur kos a bai bon. Tur kos a bai bon, pero un poko doló si laga nos trese adilanti. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa Sheritza chinga, o Dios. Tata, tabata riba tur dòkter i tabata hasi operashon, Tata. Danki, o Dios, pa e e tèmpel, e kurpo di dje ta un tèmpel di abitá. Danki, o Dios, Tata, pa e sanger ku a ser deramá for di Kalvario, o Dios, e yaganan di Kristu Hesus, ku a bini den direkshon di su kas, o Dios, ku el a risibí sanashon ku ta kostan di aba sus dje. Bendishoná Sheritza ta den mente ki, o Dios, e 27 di yüni 2025, o Dios di gloria, djabièrnè ki, o Dios, Tata, o Dios, riba su kama òf den su kas, sintá den su stul, Tata, e palabra ku ser ministrá tor di nos, o Dios, yega, o Dios, e Jehovah Shalom. E Jehová Rafa, Dios di sanashon, ta ku e sanger ku a ser derramá pa ser di Kalvario, e yaganan di Kristu Hesus, e kustilla di Hesus, kaminda e sanger di awa ku awa kuri ta pasa bou di e tèmpel, o Dios, Tata, danki, o Dios, ku e sanger ku a purifik'é i e palabra ku ta evangelio, o Dios, ku a bira bibu den su bida, o Dios, posishoná, o Dios, den lokualnan, o Dios, ku ta di bo. Debido su yunan, su nietonan, o Dios, su ser keri, su kasá, su bida matrimonial den su kas, Señor, o Dios, Tata, nos ta deklará sanashon riba e ruman aki. Sanashon pa Sheritza Chinga, rumannan. Sanashon pa Sheritza Chinga, rumannan. Menshoná esei den bo orashon íntimo ku bo tin do kas. Sanashon pa Sheritza Chinga, pasobra den kaminda dos òf tres ta einan Palabra di Dios ta. Menshon'é den bo orashon pa nos. Nos tur ta huntu, anto sanashon pa bida di Sheritza. E Spiritu di Dios ta manera kantel einan, pasobra di ta santu nos ta den un akuerdo. Aleluya! Gloria na Dios. Tremendo Dios ta, ruman. E mainta aki. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Bo bo poder ta tremendo. Bo poder ta glorioso. Sheritza su kas lo ta bendishoná. Su yunan lo tin éksito i su kasá, oh Dios, i le tin su pas. Danki, oh Dios, ku e rekonsiliá ku bo. Bo ta riba tur dòkter, oh Dios, i bo boluntat ta kontinuá den su bida. Den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. E mente ki Sheritza ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Oh, sí Señor, aleluya. Yes. Gloria na Dios. Niña ruman ku ta subi ki no so wana masha bon mes. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman, nos ruman evangel, Adriano Bernardina, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa Adriano Bernardina mente aki, Señor, oh Dios. Bendishoná te Edriano Bernardino riba e 27 di yüni di 2025, Señor, oh Dios, djabièrnè. Un dia bendishoná, drentando un wikènt bendishoná, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida di Adrian Bernardina. Den mente ki ta huntu ku nos den un akuerdo, Señor, oh Dios, e sa, e sa e poder den un akuerdo. E sa huntu ku nos, Tata, bo boluntat. E sa, oh Dios di gloria, ku ta bo ta Dios poderoso. Bendiciona Adrian Bernardina ta o Dios den mente ki tata bo palabra ka bira bibo algo nobo ka sosode ku ta bo boluntad ta boluntad ndiende bendiciona Adrian ta Señor o Dios tata e dia djawe o Dios hunto ku nos o Dios gritando na bo tata tanki pa tur kos i nos tur konhuntamente mi ruman den un akuerdo laga nos yama Dios tanki pa bida di Adrian Bernardina. Danki, o Dios, pa Adrian bira komo salmista, o Dios di abo. Danki, o Dios, pa kada adorashon ku alabansa ke ta kanta, Señor, o Dios, ta yega manera lo toshi tur dia dilanti bo trono. Danki, o Dios, kada be ke enseñá, o Dios, ta bo Spiritu Santu ta gui'é. Danki, o Dios, pa bo pa pa bo unshon riba su bida. Bendishoná Adrian Bernardina ta, o Dios, e palabra di bo ka ministrá den su bida, o Dios, Tata ka kambia tur kos. Bendiciona Adrian Bernia ta Señor oh Dios e plan cu bo tin pa su bida oh Dios cu ta bo gloria unto unto gloria di nuende ta taba ta tre taba ta nato gloria den nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios Señor ta den momento que den momento que oh Dios e relacion intimo cu ke tin cu bo ministra den su bida ministra den su situacion ministra oh Dios camina man den den por yega oh Dios papia den su bida oh Dios pe tambe ta un dia glorioso pe tambe ta un dia di poder Pe ta mi Dios, Dios caminda, oh Dios, tabata ministra den nomber di Cristo Jesus, Adrian Bernardina, den e mente ki ta glorioso, den e mente ki Dios ke papia den bo bida, ricibi locual cu Dios tin pa bo, nos ruman Adrian Bernardina, bendiciona bo ta den mente ki Adrian cu e poder di Dios, e poder di Dios ta bo dilanti, e Spiritu di Dios ta guia bo diariamente, danki Tata, oh Dios, pa e boluntad di dje cu e ta bin cushina, mañana e ta bin cushina tambe, oh Dios, bendiciona Adrian Bernardina ta. Tete koki mañan tambe di un parti. Gloria na Dios, Adrian Bernardina, un dia bendiciona pa bo. Mañan Adrian Bernardina tal nos cu un cabrito tremendo. Bendiciona, aleluya. Gloria na Dios pa bida di Adrian Bernardina mente ki tata. Aleluya, hopi forsa di bida. Gloria na Dios. Adrian Bernardina bendiciona bo ta ruman. Kada kos ku bo mannan mishi kuné ta bendishoná. Kada momentu ku bo papia, bo ta engrandesé Dios su Dios su nòmber. Kada un adorashon, alabansa ku bo kanta ta yega manera lo dushi dilanti bo trono. Kada un bia ku bo enseyá ta guiá dor di Spiritu Santu. Kada un plan di abo den bo bida, plan di Dios. Bendishoná bo ta e aliansa ku abo tin ku ku abo tin ku Ana Marie, formá na Dios kaba, o Dios, e kaminda ku bo santa i kana. Ta bendishoná. Aleluya! Nos psalmist Adrian Bernardino, Dios di gloria! Tata, nos ta bin bo yunan ku bo nietunan ta bendishoná éksito i prosperidat, ruman. Pasobra ta bo ta e porta, ta bo ta e lus ku a sende den tur su bida. O Tata Santu, danki Tata. Danki Tata, o Dios, pa nos ruman Poppy Pasial. Aleluya! Gloria na Dios! Tata bendishoná Poppy ta den mente ki tata 27 di yüni 2025 tata Poppy Pasial a bini a bini a bini huntu ku nos Señor o Dios. A bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. A engrandesé bo nòmber i na bo tur onor i gloria. Bendishoná Papia pa se alta den mente ki Tata, o Dios, Tata, tur lokual ku ta soseda di bo, Tata, nada ta nada di hende. Pero Papi sa, o Dios, ku ta bo tabata Dios poderoso. Den mente ki Papi sa, Señor, o Dios, ku ta bini, o Dios, Tata, bini huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, pa grita na bo yama bo tanki pa tur kos. I den mente ki nos tambe ta grita na bo yama bo tanki, Tata, o Dios, pa medio di Papi. Den un akuerdo. Danki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida. Danki pa su yunan, su nietunan. Danki pa lokual nan di abo ku ta sosodé. Bendishoná Papi pa sialta den mente ki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida i tur kos ku ta sosodé den bo boluntat. Ta danki o Dios Tata ku Papi o Dios den mente ki Tata pa e Spiritu di Dios lo ministrá riba kada un kos ku ta di dje ku ta di abo den su bida Señor o Dios. Danki pa e sanger di Cristo o Dios ku trese sanashon den su bida den momento aki. Danki o Dios pa sabiduria i konosementu o Dios e humildat di dje. Danki e humildat di dje perseveransa di e fe Señor. Tur doló, tur kos ku a bini riba su kurpo oki Tata, Tata lo ser kondená i bai laga e kurpo o Dios. Bendishoná bo ta Papi den mi henter ki Tata e boluntat di Dios. Ku Dios lo kontinuá, Dios, e boluntat di Dios, e palabra di Dios ku bira bibu den bo bida, ku algu nobo lo sosodé, Señor, o Dios Tata, nos ta trese pòpi, nos tur huntu, laga nos grita sana, deklará sanashon den bida di pòpi, ruman. Sanashon den bida di pòpi pasial, e famia pasial kompletu. Den e nòmber di Kristu Hesus, pòpi bo ta saná. Spiritu di Dios lo ministrá den den drachten i nan algu tin ku sosodé. I bo yunan ku bo nietunan tur lo tin éksito. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Iris. Danki, Tata, o Dios, ku Iris Orman den mente ku ta huntu ku nos, Tata, engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu. A bini huntu ku nos, Señor, o Dios, Iris Orman, Señor, o Dios, gritando na bo. Yama bo danki, Tata, pa tur kos. Yama bo danki pa bo gloria, bo poder, o Dios, i tur kos ku ta di abo, ku tin ku sosodé den su bida, en nomber di Cristo Jesus, o Dios. Nos yama bo danki, o Dios, ku Iris a bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria. Den nomber di Cristo Jesus, Iris bo ta bendiciona den mente ki Iris ta bini, o Dios, grita na bo, grita na bo Tata, danki pa tur cos. Danki Tata, o Dios, Tata, pa Iris su bida. Nos tur ta grita hunto den un acuerdo, Iris su bida, Iris su yunan, su nietonan, su bisanietonan. Den nomber di Cristo Jesus, Iris, awe bo tin un dia tremendo. Un dia ku e angel di Dios ta mai tur dia den bo kas. Un dia ku Dios lo ministrá den bo bida. Un dia ku nada, nada por stroba e boluntat di Dios den bo bida. Den nomber di Cristo Jesus, ta danki pa bo Spiritu Santu den mainta aki, huntu ku Iris, den komunion, otro den un komunion, den un presensia, ku ta bo palabra lo, ku ta bo palabra ta prioridat den bida di Iris den dia djawe. Iris ta kumprí bou di sanger di Cristo. Tur lenga, tur plan, tur kos ku ta di bo Dios ku ka bini nos direkshon, lo bai den e nòmber di Kristu Hesus. Sanger di Kristu kubri su kas, kubri su bida, bida di su ser kerido tur ku es presioso sanger di abo. Pa Iris ta ser protehá bou di e halanan di e Todopoderoso. Bo ta bendishoná, Iris. Aleluya. Ah, nos ruman Poppy, nos ta resa, nos ta resa na Dios. Ruman Poppy, mañan nos ta resa, nos tin zeta, ami ku un pastor ku ta tambe ta den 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 ministerio di liberashon, nos ta resa ku bo Poppy. Hasi tur bo posibel ku bo por yega telef mañan Poppy pa nos bai den kamber ku bo resa ku bo. Punta zeta riba bo. Nos tin ot, nos tin tur tipo di zeta mañan di unshon. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, Tata duna popi forsa p'e ta na Delft mañan den nomber di Cristo Jesus huntu ku su rumannan pa nos hasi orashon p'e. Sanashon a posishoná den e tempu apropiá den nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Bo ta bendishoná, Iris. Papi bo tambe, aleluya. Gloria na Dios. Oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Hubert Capello, Evangelist Capello, aleluya. Tata danki, oh Dios, pa bo Capello den mente ki, Señor, oh Dios, tambe e 27 di mei, 27 di juni ki. 2025, Señor, oh Dios. 2025 Hubert Capella bini ku nos Señor oh Dios pa engrandesé bo nòmber na bo trono di gloria. Pa bo boluntat kontinuá, oh Dios, den su bida, Señor oh Dios, pa kosnan di abo sosodé. Nada, nada di nos mes den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná, oh Dios, ta. Nos ruman Hubert Capello, o Dios. Tata ka ser guiá dor e Spiritu Santu den mente ki Tata ku a bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber den un akuerdo huntu ku nos, Tata, i grita na bo na bo trono di gloria, i grita na bo, Tata, danki pa tur kos ku bo hasi i ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi. I Tata, nos konhuntamente den un akuerdo, mi ruman, laga nos grita na Dios, danki pa Hubert Capello su bida evangelist. Bendiciona y burka pelota den mainta kita oh Dios bo poder di bo poder di gloria den su bida. Bendiciona danki pa su yunan su nietunan oh Dios su ser keri su cas su ministerio e palabra di bo ka bira bibu den su bida oh Dios y e sosten di dje den ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo oh Dios di gloria mainta ki burka pelota cu nos dilanti bo trono Señor oh Dios Tata oh Dios bo trono y poder Bo trono di sabiduria, bo trono di gloria, bo trono di galaxia ku Dios kompleto, bo trono di tur kos, o Dios, bo grasia, o Dios di gloria, bo su bida. Den e momento ki, o Dios, Tata huntu ku bo Spiritu Santu huntu ku Hubert den su kas, Señor, o Dios, shelu ta bri pasobra tin un relashon íntimo ku bo, papiando na bo, Dios, fo'i di su kurason, Señor, o Dios, Tata, angel ta subi ba, o Dios, ministra. Ministrá den su bida, Señor, oh Dios. Ministrá outoridat di poder den su bida, oh Dios, pa bo palabra bo bira biba den su bida. Algu nobo sosode den nomber di Cristo Jesus den dia djawe, Hubert. Hubert, bo tin un, bo tin un relashon tremendo. Bo tin un komunion íntimo ku Dios awe. Keda bo para firme, ruman. Keda pa bo boluntat kontinuá. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona e ta. Bendiciona bo ta, ruman. Aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona bo ta. Hubert Capello, awe bo tin un dia bendiciona den presencia di Dios, den comunion cu Dios. Para firme pa Dios, Tata Santo, danki, un dia bendiciona. Tata, danki, oh Dios, p'e dia djawe completo, Señor, oh Dios. Danki pa djabièrnè ki, Señor, oh Dios, Tata, ku ta di bo, Señor, oh Dios, nos tur a bin den un akuerdo, den un akuerdo di orashon kaminda tabata ministrá ku ta bo poder, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa e forsa ku bo duna nos. Danki, oh Dios, ku e disiplina, e disiplina di nos bida, oh Dios, ku ta bo boluntat ta ser kumplí. Danki, oh Dios, pa tur kos ku tur hende a hasi, oh Dios, ku sosten, oh Dios, e motivashon di bo Spiritu Santu i lokual ku a sosodé ta di abo. Danki, Tata, oh Dios, ku ta bo boluntat, no boluntat di ningun hende. Bendishoná bo ta, Tata, ku nos ta den viktoria. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, aleluya. Ku tur lokual, o Tata, ku lokual ka sos di awe ta ta bo boluntat. O Tata, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, o Dios, o Tata, o Tata, sigui bo ministrá de dia djawe den tur nos rumannan. O sí, Señor. Sí, Señor, o Dios, ta bo palabra ta palabra di nos Ñun. Tata pa nos tur tin un dia tremendo awe den bo presencia. Tata pa nos keda den bo den comunicacion cu bo, den comunion cu bo, Dios di gloria, aleluya. Den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona ta mañan, Señor. Mañan cu nos tur ta bini hunto, oh Dios, cada un oracion. Danki pa liberacionnan cu ta tuma mañan, tuma lugar mañan. Danki pa sanacionnan cu ta tuma lugar mañan. Danki pa bautismonan cu ta tuma lugar mañan. Den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Mi rumannan tur, un dia bendishoná. Te mañan ku Dios ke, mañan na Delft. Aleluya! Gloria na Dios. Mi ruman, te mañan ku Dios ke, nos ta mira otro te mañan ku Dios ke. Amen. Un dia bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Ministerio mi ta bendishoná. Tremendo. Aleluya. Gloria.